phong kaham ya phang bijap ek ni 10 no ang porinai 10 ni tu oro 10 jera ni 19 jera ang porinai ya phang bijap 10 1 ni 10 ni hoi 10 19 jera porinai kaitor ohau kran khe hakung tei tui thumjak rok no khe twijlang rok hinui mung pharka tei kaitor nukha abo kaham haikhe kaitor hai hinui saka o hao bebak jabra rok wngthong tei bwslui gwnang rok tei bwthai thainai buphang rok wngthong haikhe abo hai no wngkha haikhe o hayung o bebak jabra rok bwslui gwnang rok tei bwthai thainai buphang rok wngkha tei sak ni mangdok nakha haikhe kaitor aborok no kaham nukha haikhe hor wngui phong aikha tei sal 3 ni sal wngkha haikhe kaitor hai hinui saka nokhani bwkjao sal bai hor no kakna bagui pohor kaisa wngthong tei mari ni bagui jora ni bagui sal rok tei bosor ni bagui tei ha sakao pohor rwna bagui nokha o pohor wngthong haikhe abo haino wngkha haikhe kaitor pohor kotor kainui no swnamkha pohor kotor kaisa khe sal ni bagui tei kaisa khe hor ni bagui bo athokri rok no bo swnamkha bo pohor no ha sakao pohor ongna bagui tei nokha sakao khe tonkha tei aforo sal tei hor no twijna bagui tei pohor bai mwnak no swkakna bagui tonkha haikhe kaitor aborok no kaham nukha haikhe thangui phong aikha hor thangui phong aikha sal 4 ni sal wngkha. Amen.